tsali khu 21, khu 21. Tsali khu 94, khu 94. Jisu Khrista, u kelakelieu za nu kenei se di tsiedo, Niepuu kerüsuo tei hanu kekrotho keba peteko kelhou lashüya. Thie u puonuoko teisozha kevi, puoma kere, therhu teisozha hauha se la vor uko tsokeshü la, thetse therhu zapuzayie pete pie Ukepenuopfü tsüya. Siro teiso hau ze di, kenei se di nu tsiedo, mia puonuo chü di ler kekrotho keba peteko kelhou pekreishüya. Niepuu medo nu, U puonuo u ze ba moketa sikecü mia kekra rei u donu ba. Sirei süko zo shierei, thie teisozha hau ha ze di nu, u puonuoko kekhrie, u thejako rükra di uko kelhou la, Ukepenuopfü thezie huliekelho chükeba pelewe. Niepuu bu teisozha hau ze di, japie u pete tsükesa lashükelie chü thienyü. Tsiedo uko kerüsuo hanu, Niepuu die se vor di kezashüketuo, Enoli Kezhalienuo Kesiezie. Tsali nu uko tashüketuo, baza kese, Eli Khriezenuo Suokhrie, Eno Thejasevor Kerho, mu tsali krüta Eno Jesükhrietuo Khromo. Uko keze di tsali chüpie Niepuu tsheshükenyü tsali khu 349. Kethodie phrüpie kezashüketuo, Eli Rüguovinuo Khezhie Ketholeshü Keweu phrüshütuo, Eno Medozhalie Thenuo Ketholeshü Kesau phrüshütuo, süsie uko la theja chashüketuo Enoli Jesetuo Kesiezie deacon, mu miali pfhe puo Eli Thejasenuo Kire uko bu kesie so. A kezo, kepethapfü Jesetuo Liezietsu deacon, kechakechü mu Milipfhe Eli Thejasenuo Kire uko bu kesieso di share puotei selietuo. Pulakeshü zho, thuthe 6 khusokhu 1 nunu 9. Pulakeshü zho, thuthe 6 khusokhu 1 nunu 9. Diekhakeshü kezhatho-u. Siro nie bu vo pevielietuo kezhü kijüu nu chü zeketuo la Jihovae a bu pie nie pethashünu di diekhakeshü, chünukecüko mu pethokeshüko hako. No mu n nuonuo, tsiu n tsünuoko bu puo zhoko mu diekhakeshü pete rei n rheichie ze di Jihova n Kepenuopfü prei tuolieketuo la, mu n bu rheichalieketuo la. Süla hare Israel, rünyüliecie, di süko chü zetuo menuoliecie. Jihova n puonuoko Kepenuopfüe n ki phrakeshü tuoi, Kepenuopfüe n ki phrakeshü tuoi, mithu nu dzü mu mepfhi dzü krukezhü kijüu nu nie vo lhoulietuo mu kruo philietuo. Rünyüliecie hare Israel, Jihovae uko Kepenuopfü, Jihovae puo zo. Siro noe n melou pete se, n ruopfü pete se, mu n kekuo pete se Jihova n Kepenuopfü khrietuo. A thie n ki diekhakeshüko pie n melou nu tuotuo. No n pecü se n nuonuoko pethatuo, mu no n kinu ba rei, no cha nu tuo rei, zhü tsu rei, siro no sie rei süko dze putuo zotuo. Noe zasi chüketuo la süko pie n dzie gei khetuo, mu süko pie n mhinie donu n teikhie rütso chütuo. No süko thupie n kikha tsoko gei mu n tsareko gei shütuo. Korinthmiako kenieu 6, 14 nunu 18. Korinthmiako kenieu 6, 14 nunu 18. Nie rhei tuoyakezha Ukepenuopfü kiu zo. Pelekemomiako ze kethede di nie vocie kerhei hie. Kemiatho mu kerüzhü unie donu keze mhachüliekevi kedipuo ba ga? Morei kezie mu kezei unie kekrotholiekevi kedipuo ba ga? Kimhie di Khristae terhuo kesuou ze kederhelie vituo ga? Morei kepelemia puoe pelekemomia puo ze kedipuo kekrurhelie vituo ga? Sizomonyü Ukepenuopfü rüsuokiue terhuo rheiko ze kedipuo kepupie zhü ga? Kekreilamonyü we rhei tuoyakezha Ukepenuopfü rüsuokiu zo. Süla Ukepenuopfü thuo pukecü, A uko donu lhou di uko ze tuotuo, mu a uko Kepenuopfü chütuo, siro ukoe a themia chütuo. Süla süko therhie parlie, sidi uko kinu nie chü kholiecie, Niepuue siya, sidi mesa kemo puorei nyü hie, sililiro a nieko zelietuo, mu a nieko puo chütuo, siro nieko bu a nuonuo thepfuko mu thenuko chülietuo, kuo kejokejü Niepuue siya. Niepuu pezie, uko pete keze kenuorheilie di a bu Niepuu ki kekhro chalie mo. Haleluya, haleluya. Tei pesotho gei keba hie puo, n za bu kemesau chüliecie, n kedi chü vorliecie, Niepuu. No tsiedo ha rei Niepuu kevi keshürho pie, n nuonuo hacu hade puo tsüshü di, uko bu teisozha hau rhu, n ze kerüchütuo, n rüsuotuo di, ze kelerko, Niepuu no japie pete tsücie. Niepuu siro n nuonuo huo kechükenyü chü, ketsa kechie chü di, vor di n rüsuo nyü rei vorlie lhokecü bawe. No süko sü shierei Niepuu u bau zhü nunu n za kie mehi melo kebako kecha rünyüshücie. No japie nko tsü, nko nu thupeluoshü, nuneu bu nko ze balie di Niepuu, no nko khruoshücie a Niepuu Jihova. Siro hie nuonuo huo, vo ki lha kekrei nunu Niepuu hie tsunuo huo, n za tshe, n thezie, ketshe tsaliko nu, n dze n seko kepu di Niepuu nko nei bawe. No japie nko rei tsüshü. U bu nu nhicu medzü nu n khrüprei mu n die ze nunu lhoushüketuo la, no nko rüguolie, nko yalie, no nko khruoshücie. A Niepuu, a Jihova, thie teisozha kezha puo, teisozha kemeyie puo pie hieko tsükecüko la, n pezie thie u puonuo teisozha za nu, hieko mia zuonuoko mu mia nuonuoko rei Niepuu za nunu, japie mia puonuo peteko tsükeshü chücie Niepuu. A Niepuu, a Jihova, hieko tsiedo, hie nuonuoko Niepuu hie siezemiako Niepuu, tsali kekreikecüko nu rütashü kehou tashü thate, n pezie. N ketho kerhei die phrüpie hieko petso perheikeshü die tsüko bu, hieko melou nu Niepuu hieko metsü melou ze khrovülie di hieko bu chü mu ze kelie kelhoumia chülieketuo la Niepuu no japie n ketho kerhei die phrükeshümia rei mu kerünyüko mho kerei n theja khashücie. A Niepuu, a Jihova siro, hieko cierei Niepuu hie nuonuo, n za tsheshütuo di dojü vor n phi nu be no n thuo, nko zapu tsaliko geinu nko Niepuu n kecheko nunu, no zapu zayie chüliecie, no japie nko tsüshü, kerünyüko hieko bu rei theja ngu rekeliemia chücie Niepuu. Mhatho kekreikecü chüsa votie no süko nu hieko khruoshü. Tsiedo Niepuu, o Niepuu ki ketsokeshü morei Niepuu mhatho kekreikecü chalie chükecü, mhatho kecükezha pete chü merükeshüko mho gei n theja khashücie a Niepuu. He Niepuu Jihova, tsiedo n nuo n kituopfü, no puo kiekeliepfü, no puo kedakeliepfü, no puo se di mha kezha chü vor shükecüko la n pezie puo kelhou la n thezie kekralie lho bawe. No Niepuu tsiedo puo kese se ketuoko, no japie süko mho gei shücie. No tsiedo Niepuu kedipuo rhei nunu kedipuo mhie di hieko rüchüshütuo ba shi, Niepuu no sükemhie di hieko rüchüshücie. Hieko thachü kekra ba mu no, süko nu rei Niepuu no kekuo khapie hieko tsüshü, hieko khruoshücie Niepuu. Niepuu, hieko n sa mo liro, hieko n geinu mo liro, hieko metsa mokecü la, n die puo ma kere tsüko sü Niepuu hieko bu rünyülie di, theja kesa, kenei kesa ngulie di Niepuu lakecümia chü phrecie. Niepuu a thachü la chatsi chatsolie mo mo keshi derei, no n thuo n medo kemhie di mhaca puo kenie rei n medo kemhie di chalie ro japie tsüko mho gei shücie. Niepuu, kehou therie nunu vo thela ketso, se medo kemhie chülie nu di, Jisu a rhakelieu za nu chashüyawe. Amen. Zhapu pete la Ukepenuopfü pezie we. U puonuo kerhu nu Niepuu khakeshü tei balietuo. Tsiedo mia puonuoko pete sünu Niepuu pieshüketuonie liro, Eno Zasir Nudi mu Eno Dr. Selie Solo. Unie sier di u puonuoko pete sünu Niepuu pielieta liro, Reverend Dr. Rokovilie Sachü, Pastor bu u puonuo peteko la theja chakeshü teiu selietuo. Jihova kekhrie rüdi rüli kemou mhakipuorei jütaya mo. Puo u ngukemezhie, puo thela jü. Mia puonuoko pete keze sie thalie di kecha chütuo me. Kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, n kekhrie ngukemezhie rüdi rülitaya mo kecü, n ketho kerhei die nu hieko ki kepu tuoi, thie mia puonuo phichüu shierei, nhicu bu shierei, teisozha kevi hau ngu lakelie la n pezie we. Kekhrie Niepuu a Puo Jihova, thie teiso ha mia puonuo kechüko, no Niepuu hieko khrie ngumezhie, japie mia puonuo tsü, sietsenu no n thuo chükeshü mhatho mharhü hau nu, themia bu Niepuu haidi lhou di, n chatha nu, n kekhru nu lhou di n zhapu chü, u kikru se di lhoutuo kecü no chü mu rheipie, no themia chükelie teiki kijü nu chüshü. Kekhrie Niepuu a Puo Jihova, no chükeshü mhatho hau nu, no n thuo kekhruo mhasi rei khashü, chatha rei khashü. Kikemhie di mia puonuo puo bu mia puonuo puo kechü kelhou lhoutuo si, mia nuopfünuo puo chütuo si, u nuonuo krü chütuo si, no n thuo n ketho kerhei die nu se di hieko chathashü. Kekhrie Niepuu, themia kehoupuorei n chatha nu, n die ze nu, n kepele nu lhouyakezha, thezakepfü krü chü, thezakepfü mia puo chü di, mia puonuo chü di lhou. Themia kekra n thezapfü di lhou vowate, no thie tei hau nu zo shierei, Miapuonuoko bu teisodu n ketsi kevi kekhrie ngukemezhie kesa bayakezha, puo thela kejü kekhrie hakoha si ngu methalaliekevi tei puo se, miapuonuoko pete ketsü la n pezie we. Kekhrie Niepuu no thie teiso ha ze di japie miapuonuoko kelhou gei chücie. No Niepuu miapuonuo bu theza pfü di lhoutuo keshü, no theza süko sü pie miapuonuoko kelhou gei chü la. Kethepfu, kepele, kekhruo khapie miapuonuoko tsü di, miapuonuoko bu Niepuu thie n theza pfü di thepfu di, mia krünuo chükecü nu, kepele krü puo chü di, n zhapu chü balieketuo no jashücie. Miapuorei Niepuu puo kide kicu, zha kicu kide puo kijü hanu lhou batuo se si mo. Mia kro puo rheichatuo, mia kro puo sizo motuo. Derei Niepuu süko pete n medou nu zo. No hieko bu Niepuu thie n ki kekhruo mhasi ngulie di, no teiso se hieko ketsüko nu, hieko teitso chü di, mia krünuo kevi chü, kepele krü chü di, thie Niepuu n zhapu chü balieketuo no jashücie. Mia nuonuo kechü khe bu thie u puonuo kelhou geinu kethepfu, kepele kekhruo nguliekevi no jashücie. Kekhrie Niepuu a Puo Jihova thie kijü hau nu, themia rüvü rübei zhükecü tei puo nu, kepele kelhou nu, thie kelhou nu, Niepuu no kepele krü pesepie, kepele puonuo pesepie, kijü hau chatha mo liro, Niepuu thie kijü rüvü rübei zhükecü tei hanu, mia puonuoko bu Niepuu n kepele kethepfu, mhasi kekhruo kerükrü süsü ngulie di, thie n zhapu chü balieketuo jashücie. Kekhrie Niepuu a Puo Jihova n medotuo liro, no rheikecha theza rei pie mia puonuoko kelhou gei rei chü di mia puonuoko bu Niepuu n zhapu chü, u kikru, u nuonuo chatha pie, kepele kelhou nu chü ba zokelie no jashücie. A Niepuu a Puo Jihova, tsiu siro mha pete donu rei kezhatho kemeyiethoshü kepele. Hieko bu Niepuu thie hieko kepele se di, mia puonuo kechü kelhou nu thie n zhapu chü balieketuo no ngukemezhie kekhruo khashücie. A Niepuu thie kepele hau geinu, themia kelhou nu tsopfhüko mhokuolie vi. Kepele hau geinu Niepuu thie hieko kevü kebukecüko nu metsü mecie di lhou volie vi, no ngukemezhie khashücie. Thie Niepuu mia puonuo u pie, themia si tsoyakemo, ngu tsoyakemo, u pie kere kekra rei u kelhou gei tuo. No n thuo süko nu zo shierei kethepfu khashü, kekhruo khashü. No Niepuu n die nu pukeshü, Niepuu n thuo ngukemezhie khashütuo keshü tuoi, kekhruo khashütuo kecü pukeshü tuoi. Thie mia puonuo u dzüku u süsü tuoketako bu zo shierei, Niepuu thepfu di, thie n zhapu chü balieketuo no kekhruo theza rei khashücie. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, tsiu siro no thie teiso ha ze di japie, thie kikru pete nu chüshü, mia nuonuo kechümia bu zo shierei, mia kimianuo kechümia bu zo shierei, thie u nuopfunuo, u puonuo mezhie rükra, u puonuo kekhrie rükra kesa, u puonuo la kethezie pie n tsü di thie teisozha ha pevolieketuo, no ngukemezhie kekhruo theza khapie kikru pete nu chüshükelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, thie mia puonuo teisozha hau ze di no japie n kehou nu rei chücie. N kehou bu zo shierei n theza pfü di n zhapu chü volieketuo, n ketsi kevi n kekhruo theza rupie n kehou nu rei chüshükelie chücie. Jisu za nu a Puo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Nuo pezie ba la lirvi. Mechü keze ketherü ketho die phrüketuo, Keriekitho thuthe 2 khusokhu 1 nunu 25. Keriekitho thuthe 2 khuso 1 nunu 25. Sidi teiko mu kijüu mu sünu ketuo pete chütsilie. Siro Ukepenuopfü japie zha thenie gei shülie, sidi süu chü kemesalie. Ukepenuopfüe sünhie puo mhatho kheko nunu rülikelie la. Kijüu gei nha lhou mo, mu nhacie rei tsüpar mo. Niepuu Ukepenuopfü tei bu rü kijü cür moluo cü la, mu kijüu cielieketuo themia puorei tuo mo. Sitse Ukepenuopfü Jihovae kijü nu nuophe se themia chülie, di kerhei theshü hapie puo nhüki nu shüshü, sidi themia bu kerhei themia puo chülie. Siro Ukepenuopfü Jihovae sibo u mhi ki zivi ücüko, tsiu u ca kevi chülieketuo pete rei pelhoupie sünu shü. Tezieu mecuo nunu kerhei prübou, siro kevi mu kesuo sikelie sibou rei pelhoushü. Kerü kerieu liro Pishon, süu kru suna keba Havila kijü houpfü vo ba. Kerü kenieu liro Gihon, süu kru Kush kijüu pete hou vo. Ukepenuopfü Jihovae themiau ze vo Eden zieu nu shü, puo bu süu cie tsü mu rüguo se balieketuo la. Derei kevi mu kesuo kesi siu si we no cülie lho, süu kecüsie no sünhie siata petuo zotuo si. Sidi Ukepenuopfü Jihova kijüu geinu khunuoko pete mu teirako rei pete chülie, sidi themiau bu uko za tholieketuo la uko ze vo puo, ze puo ki vor, sümhie di themiau uko kekie zakieu se phre tuota. Süla Ukepenuopfü Jihovae keze kesü se puo se vor themiau gei shü, ru puo zeta, mu puo ze kezhü ki puoe themiau tie ru puo bielie di puo chüu chü kema lawa. Sitse themiau sie, Haha a ru donu a ru zo, mu a chü donu a chü zo. Puo se thenupfü tuo, themia geinu puo se parkelie la, si. Siro themiau mu puo kimia unie methuo phre, derei unie menga mo zo. Niepuu die phrükelie mho Kepenuopfü bu japie pete tsüsashükelie chü thienyü. Tsie mha pie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo. Tsiedo uko kehou luoshükethako Junior CE-ko. A kengukelieko la pete keze sie tha di ketshe tsali chütuo we. Balie rei vi. Kepesikecü teipie kehou kethupfü Enoli Keneihekhonuo Belho tsüshüya. Jisu Khrista u peteko rhakeshü za nu nieko kelushüya we. Tsiedo Eno Neisalie Keretsü, former pastor, mu Eno Keyielie Rutsa, deacon, unie Peducha Baptist kehou nu zapu chüte. Süsie Eno Kezhaketuo Belho, associate pastor, Eno Razuvolie Mepfo, deacon, mu Eno Medolezo Kire, deacon, uko Grace Baptist Fellowship New Market nu zapu chüte, kecha nu uko va rükra bacie. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Nuko Suohu, cadi zha 14 ndu Niepuu dzie nu rülite, kecha nu thenou suokeba kikru va rükra sa bacie. Junior C ko Dieliekevi Razü, cadi zha 27 nunu 29, Perinuothu nunu baketuo nu, Junior C tsüphrü pete bu sürho ba di kepekro phreshücie di, Eno Khriezosielie Belho assistant pastor kitsa nu kieshüya. Puotei hau nu kepekroketuoko bu cadi zha 18 mhodzü nie za pie thepie kepfüko tsüshü di morokesuoko mezalie ro viketuo rei se pesishüwe. Mhatho hau pemvü di vorketuo zha kecha kehou zhü Junior C Dieliekevi Razüu la chatuo, razü nu cütuo u dodzü keba peteko kie pekreishüyawe. Kecha kehou tei liro theva tie ba pengou la zotuo. Kepesi vorkezhü kemhie, cadi zha 21 khise ba 10 ki Perinuothu nunu Dielie dzülu kepfü khashüketuo se kekhro lashüzie, dzülu pfütuo di u dodzü chülieketa pete khise ba 9 ki kehouki kitie vorlie di kehou ba gei nunu cütaketuo se kepesishüya. Vorketuo Niepuu zadu Enoli Viphretuonuo Sorhie, associate pastor, Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba siro sürho ba di peteko la vor Kepenuopfü rüsuocie, nieko pezie. Tsie ketse nu Niepuu zhapu chüshüketuo, Senior C choirko bu puoteiu selietuo. pukeshü kemhie di tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo, Enoli Kezhalenuo Kesiezie, tsie puo bu sier di die kepu teiu selietatuo. Jisu Khrista za nu, mu u puonuo teisozha za nu, kenei se di, mia puonuoko kelhou pekreishüya, siro kepelemia pete rei kelhou shüya we. Teisozha kezha hauha ze di, Kepenuopfü bu japie mia puonuoko pete tsü kesashü thienyü ikecü pie u kecha chü di share tha we. Puo bu kemiatho tsiu kethotsa se lhou di, puo nuonuoko mu puo kinuko chathapie, Jihova chau nu tuolieketuo la, Keriekitho 18:19, Kepenuopfüe die hau hapie, kepele puo Abraham la pukeshü die hau hapie, uko nu ba di, uko tsiedo keze di, Ukepenuopfü die, za puo kenie kepu votuo we. Kepenuopfüe thenumia rei, thepfumia rei, puothuo chü phreshü. Mu Pitor leshü nu pukecü, thenumia rei, thepfumia rei, keze kerhei pü ngukelie mhaphruo kerhe zokecü Ketholeshü nu ngulie. Derei Ukepenuopfüe mha puo pie thepfumia gei sü pekrei, mu thepfumia gei sü kerükrükeshü puo ngulie. Mu süsü liro, thepfumia bu Ukepenuopfü rhiu pfü, mu thepfumia bu puo zayieu chükecü hauha, Ukepenuopfü mharhü, mu puo kemengukecü uko Ketholeshü nu Korinthmiako kerieu 10:7 nu ngulieya. Kekreilamonyü puoe Ukepenuopfü rhiu, mu puo zayieu zokecü la, idi Ketholeshü nu ngulie. Süla we hanunu ngu mu leliekeviu sü, Ukepenuopfü mhi nu ha, thepfumia meyie pekrei, mu therhu rei pfü pekrei kecü ngulie. Hau Ukepenuopfü thuo puo mhasi nunu haidi chükeshü la. Siro, Ukepenuopfüe therhu mu kekuo pie thepfumia tsü pekrakeshü ze di, thepie mu mhatho rei pie thepfumia pele pekra mu puo pele pekreikecü rei ngulie we. Keriekitho leshü nu uko phrülie. Keriekitho leshü nu pukecü, Ukepenuopfüe Adam chülie. Sidi puo ze vor di Eden zieu nu sükeshü ki, Ukepenuopfü die puo pie Adam ki pu mu puo pele pekreikeshü. Keriekitho 2:17 nu. Derei kevi mu kesuo kesi siu siwe, no tsülie lho, sü ketsü sie, no sünhie siata petuo zotuo, i. Kepenuopfü sidi die hau hapie Adam ki pushükewa sie, sü sie nu puoe thenumiapfü puo chülie, sidi ze vor Adam tsüshü. Mu hakemhie di Eden zieu nunu kijü nu kikru kerietho-u pesieshü. Mu kikru bu Ukepenuopfü die khakeshüko die ze chü di lhou balie morokesuo pie thepfu pele pekreishü. Derei Adam-e die ze nu balie mota di mhasiu tsülieta. Süki Ukepenuopfü Adam ketso di, A n bu tsühie nu keshü nhasiu no tsüwate me, ita. Iv nhasiu rielie di tsülie rie. Derei Ukepenuopfü Adam ketso rieta. Kijüu n la rüse pfüte ho, idi kejou Adam bu pfü. Kemezhie di n bu kijüu cie tsütuo, thepiu pie thepfu Adam gei chükecü ngulie. Thie rei hakemhie tuo di nu, Kepenuopfü mharhüu sü, kikru nu thepfu, kikru nu miapuo bu nu, puo kikru rüguo pie kikru bu Ukepenuopfü die ze nu lhou balieketuo merüya. Mu sü chülie mota liro, pie puo ketso laketuo ba zokecü ngulie we. Ketholeshü nu nguliekecü, puotei kekreikreikecü kekra nu, Ukepenuopfüe miapuonuoko za chie pekrei zo di, u bu u nuonuoko chathapie, Kepenuopfü khrüprei nu shülie morokesuo tarhokeshü uko cie kenuo phrüya. Efesa 6:4 nu, siro miapuonuoko, nie nuonuo nu va kerüda hie. Sikecüu monyü, Niepuu thatha mu tahi tarhokecüu nu u theke se share shülie, isi. Pulakeshü zo 6:7 nu rei, no n petsü se n nuonuoko pethatuo, mu no n kinu ba rei, no cha nu tuo rei, zhücü rei, siro no sie rei, süko dze putuo zotuo. Die hako ha pie thepfumia ki pukecü, rhiu nunu pukecü uko kepu baya. Kerieki tho 18:19, a puo kedaliete, puo bu kemiatho ciu ketho tsa se lhou di, puo nuonuoko mu puo kinuko chathapie Jihova chau nu tuolieketuo la. Abraham ki pukeshü die. Abraham ha Ukepenuopfü khriepfü sekecü mia puo. Puo se Ukepenuopfü zeu ükecü therhu za kerei pfükecü uko ngulieya. Khuso hau nu, Ukepenuopfü Abraham gei puo kethepfu mu puo kemerü keba zapu ngulie. Mu thie rei hakemhie di Kepenuopfü thepfumiako, miapuonuoko gei puo kemerü mu puo kemengu hai ba zokecü le tha we. Süla miapuonuokoe Kepenuopfü rhiu pfü di, Kepenuopfü sü chü di puo kikru krü chükeba la, puo thau therhu mu meyiethor zo. Mu süla mia nuonuoko, u puonuo le pevi, mu u puonuo le pezha zhütuo zo. Kepelemia u nounyü, u tsopfü, mu u mengu pete pie Kepenuopfü merü bayakezha mhie di, mia kimia nuoko mu mia nuonuoko rei kikru puo pele mu merü baya we. Botanist iya kekra die nu nha dze phrüyakezha mia kro puo. Nha puo yie dzü vota zhiekecü, nhayo puo pfhü di thechü puo nu vo zate rühou di nhayo pfhütuo. Menuo to ze nu, nha bo süyo sü cü di, thechü ciekhie puo la suo phikecü petse se nu ba di ngulieta. Kedipuo kemhie di ke nha boyo bi di shi di uko kerüchü tha. Süki ketuo thepfunuomia puo tekuo pfhetuo di uko mehotuo vor. Süki ukoe puo ngulie zü uko nei seta, kekreilamonyü puoe tsü mu merhü ba. Sikecü la uko keze silie mo, kephe silie mo, derei thedo chü di ukoe, hieko bu kero pie n chietsa khelie, sidi no kedi nha boyo bie se khor hieko tsü ro, hieko pisa hako pie n tsütuo, idi coins kekra pie puo pekie. Puorei pisako mehou se, derei kenhapuoyo mehoshü sidi thechüu ciekhie nu ba, nhapuoyo cü kesütho nu bakecü la, sikemo kro puo bu kero pie puo khelie di, kieketuo le pie puo zie tsü. Mu pisako mehou, sitha di puo va puo nunu tata. Sidi puoe ta se vo uko rücie za keba, zogaki kekra keba thechü puo nu vota. Giekemo nu mia puo cie teshü di keze ta la vor. Mu themiakoe leliekecü hauha u nuoyonuo puotakecü lelie. Süki, nhicuyoe kero pie a chietsa phalie, derei themia hau puo pu tha di, puo bu kero teshü se tha liro, a kenhapuoyo bie se khortuo, idi pu. Sidi puo pu bu kero teshü se tha di puo cü nhapuoyo bie se khor shü di, pisako pielie di puo nei sie di lata shi. Mia nuonuoe hathe de puo u puonuo pele bayakezha. Mu u puonuoe kekhrie ro pie u phalieta liro, mhapuorei u nou tsopfhü mo, u nou thepfu, mhapuorei prei bayakemo dze yopuo ngulie we. Hauha ze di kepero di, tsiedo mia nuonuoko mu mia zuonuoko za nunu mhatsa kenie se di mia puonuoko ze kezashünyü. Mha hakoha nieko chülie ba mote idi nieko rüdiekecü la mo, nieko themia kekra hau chülie ba, süla Ukepenuopfü pezie. Derei tsie ki rei nieko mia puonuoko geinu thedza kekra kikru nu mu kehou nu vor saketuo ba zokecü pelekecü la mha hako se di kezashütuo we. Tsa kerieu liro, nieko bu tsie ki rei nieko tei, nieko za, mu nieko nou pie kikru nu nieko nuonuoko tsükeshü menguya. Mu hau ba hurei pie mia puonuo kemetsüko ki pu petoshüya we. James Dobson ükecü mia puo Cornell University studies nunu pfhü se kebar puo dze pukecü, thie teiu nu mia puonuoko u tei mu u nou pie u nuonuo ba hurei u nuonuo kecüko yo preschoolersko tsükecü khunhie puo second 37.7 pie u nuonuo tsü ba shie. Khunhie puo second 37.7, minute puorei mote. Süsie u nuonuo kecüko ro, zadu do puo nu bavüdo 54 pie TV mu kemeduo nyako meho bate shie. Mha hakoha uko pete rei sanyü ba zo. Mu mha hakoha le menuoshü morosuo pikecü nunyü kro puo kecü le di se kezashü. Mhakesimia, u tarhoyakecü die, uko si phre bayakecü die. Mia nuonuo u krü penuoyakezhako, Kepenuopfü rei penuoko baya isi. Christian Business Committee ikecü group puo study puo chü se par keza lakeshü hakemhie. Mia puonuo puo, puotei tso chü di kepele nu lhouya ro, thiesie puo nuonuoko rei la sier kepele nu u rhie chülieketuo kemerü, za 100 nu za 75 ba shie. Derei mia zuopfü rübei kepele nu puo rhie chüyakezha zokecü shie, puo nuonuoko u rhie chü kepele nu sierlieketuo khre se cü za 100 nu za 15 nu süwaya isi. Hau mia zuonuo pu kethachükecü la mo. Derei mia puonuoe Ukepenuopfü thuo kekuo pie puo ketsü, puo nuonuo impact chükewa, puo nuonuo nyü petowakecü kekuo puo gei bakecü ngukelie se kezashüwe. Uko kepu si bayakezha mhie di, mia zuonuo kekhrie sü mhapuorei pie puo sü chükelie jü ketho. Derei mia puonuo kekhrie pie mia zuonuo kekhrie hau ba mo liro puo tsopfhü bataya. Mia puonuo kekhrie puo kevi rükriekuokecü higher quality bakecü la. Mia puonuo kekhrie kekuo, khrükhrekecü, kethepfu, u nou zakelie, uthuo u le pie, we rei mia de zo, we rei mia kechüu chülie vi, ikecü lekelie kekuo khapie puonuo gei shüshüyakecü la. Süla mia puonuoe u tei u za pie u nuonuo tsü di, u ze kepekrokeshü, mu u kekhrie pie u nuonuo pekiekeshü ha meyiethor zo. Doctor Joplin ikecü puo, tsüketa nuou dze puorhi krei sekecü puo nunu thuse kepar themia pethakeshü puo, voketa tei puo nu rei kezakeshü le ba, derei tsiedo rei se keza lashünyü we. Tsüketa nuou dze puorhi kreikecü nunu se themia pethakeshü hakemhie. Thiedzü kenyimia puo, puonuo thepfu kenie nyi. Khunhie puo puonuo nhicu puo puo ki, A puo, no n tei, n za, n krotho, n mhasi, mu n chatha, mu n nou pie a tsükezhü a yako pie a tsücie idi puo puo ki chata. Süki puo puoe, puo kinyi pie puonuo tsükecü meseko kezalie di süko pie puonuo keselie di puo ketsepie leshüki kevitho puo nu shüwa. Sidi mhasi kesatho, mhasi kekhothoko pfhüpie puonuo tsüshü. Puoe puonuo ketsepie leshüki kepetseu nu shükewa sie, puorei puo kelhou nu kekuo, kezha, kinyi mehou tuoyakezhako pfhütuo di thechü kepetse puo nu vota. Sidi puonuoyo bu puo vovü si motota, mu puo puonuo ze kepetse miemie vota. Haidi puonuo ze kenou si mu khrietho peneilie kevi teiko pete pekawa. Themiaue haidi puo theratho ki pie kishükinyi pfhü kengu philie. Derei puotei huo sie puo, puo nou kenei mu puo nou kemetsü miemie vorta. Siba di kenuo we puo melou nu pekrieketa kemhieta, kekreilamonyü puo miapuorei ze kenou si mu kenupukelie jü. Mu miapuorei puo melou nu puo tsopfü nu puo khruohishülieketuo jüketa la. Puo kekreimia ze kekrothokecü mengu di vo club puo nu tsüphrü chülie. Mia rei puo rhu di puo bu president chü. Derei miapuorei u nou ketho pie puo tsü di u khrietho pie puo tsü mota. Puorei si ba di puothuo puo rüchü vüta. Puo puothuo puo ki pu di, a kromia we u nei sie di u nuonuo ze kepekro. U rei u nuonuo nupfü, u nuonuo rei u nupfü. Mia we mia nuonuo dze pumia nei sie. Mu a we a ruopfü nu pekrie, a melou methuo mu merü di khesietatuo bate. A hai ba lhote, a silie di a nuo pfhü votuo. Mu haikecü pie puo ki putuo. A nuo, a teigei mhodzü rei mu n gei rei kekrüwate. Mu a n bu a se n puo kecü rei kilie sü mote. Derei no a bu n mia simia puorei chü di n ze kepekrocie ituo, idi sielie di puo nuo pfhü vo. Puo ratsa tuoluozhü nu puo nuo puo ngu di puo ngo thorta. Sidi vor puo puo ze kesekecüu monyü ta pesieta. mu puo puo gei molie motota. Süki puo puoe ta puo nuou huo vo di pukecü, A nuo, a kekrü se vorte, n bu a n puo kecü rei kielie sü mote, derei a ketso vashü, sidi avu kenu si lalie di kepero laliecie idi pu. Süki puo nuoe pukecü, Silie suote, menuo thorte. Thiedzü a nhicu ki we a n ngupie a nei tapfü chü mo. A n ze kepekrokecü mengu thor vor zo. A n chatha mu n bu a pethakeshü mengu thor vor zo. Derei no süteiki n merei re thorte. A mha kekra si morosuo di tsopfü. Mu sidi a mhasi rei krotho rei ngulie. Derei süko pete rei puotou kemo chatha mu mhasi pie a vie chütuote. Tsie we a ruopfü rei a chü a mo rei kecie kerie chütuote. Menuo thorte, menuo thorte idi pie puo pu ki pu üshi. Kijü nu kisükinyi, ketsü kekrie, kezie kemenei, morei mhanya mhara puorei pie, mia puonuo puo puo nuo khriekeshü, puo nuo ze kepekrokeshü, sü chülieyakemo, nu do dze puo zo we, derei hanunu ngukelie kemhie di u nhicu teiki, u krü gei mo keba ki, u teipie u nuonuo tsükelie kidepuo mevi shi, mu silie moketa we kidepuo ka shikecü thakie ngulie we. Tsa kenieu pie kezashü kenyü liro, pu phi morei lhoumenuo pie pekiekeshü, morei puyakezha kemhie di lhoupie pekiekeshü, hau mia puonuoko geinu mengu mu merü ba we. Mia nuonuoe mia krünuo mehokecü kimhie shikecü geizo rhi nunu se par kepethakeshü puo ngulie mu süu se kezashütuo. Nhicumia u krünuo ngukecü. A bu rünyü kebau ki chüpie a pekiekeshü a la vikuo. Chau thapie a pekie kebau ki a dzie teshülie di a ze tuo vokeshü a la vikuo. A nieto bu rünyükecüu ki rei, a mhi nunu ngushü ro, a mhasi pevikuolieya. A pethakeshü rei vi zo, derei thakie we a la metsükuo. A la kepetha kevithou sü, n kepu se lhoupie a pekiekeshüu zo. No chüpie a pekiekeshüu a si mhalieya. A n diepu ki rei n mhathoko ngu kemetsükuoya. No a kepethako a huo ki si tsolie motaya, derei n mhatho mu n kelhou a mhakipuorei ngu re mu si retaya mo. Die hako puotsa kekrei va cha sa morei metsü mecie zokecü ngulie we. Kepu ki zasi meyiekuokecü ketho we. Mhakesimia die kemeyie huo se u pethakeshü ngukelie huo sa se kezashünyü, mia krünuoko la chatha khapie ketuo ngukelie. Quarles ikecü mia puo pukecü, no n nuo mhodzü nunu chü mu lhoupie pekiekeshüko, no rünu paketa ki, n nuo n sieza nu süko chü mu süko se lhoupie pekie lashü meya zo, isi. Süsie Rowling Hill kecü puo pukecü, n kelhou zapu we, n tie nunu kepar dieko ki puo kekuo re sekuo. Locke ikecü puo pukecü, mia krünuo kekra uthuo therei pie dzü bo nu shüwa di, Kiüdi dzükru keparu pfhüte shi, ibataya. Plato ikecü pukecü, u nuoyo thezo va rhota ro, puo puo petha morosuo. Phichüketa ze nu themia tse tsaketa puo ketso la kebau ki, nuo kemetiyo puo peselieketuo we rükuo. Pfhe cierhakewa we pekhuo lalieya, derei rüza pfüpie nhicuyo melou nu shükewau, mhakipuorei mene lalieya mo. Franklin ikecü puo pu lakeshü, nhitsoe themia petha pevi seshüyakezha khunuo kecüthoyo puo, derei nhitso die puorei puya mo, isi. Pu morei lhoupie pethakeshü, cikecü kepethamia die kropuo ngukelie se kezashüwe. Austria ükecü rüna puo baya, mu Austria nu kijü kupuo petepie Niepuu Rose ükecüpfü liya shi. Kijü kupuo petepie Rose zie chüya shi. Sidi tezie hau nunu Rose Niepuu hau rholie di pie uko seluo ba Vienna nu Niepuu keze dukakiko pete nu supply chüya shi. Tezie hau nu Rosekoe puo sede di na kepar teiu nu, puo re thengu sekecü puo khashüya shi. Haikeba teiki, themia kehoupuorei Niepuu zieu nu doyo puo zorei, vo tezieu nu rühouwata liro, chazou la parta zorei, puotei kecha Niepuu re kethengu u tsütha gei, u pfheneiko gei chüpfütuotaya shi. Haidi tezieu nu vowaketamia, rühou se thechü kekrei kehoura puo vo rei, puo re kethengu u gei tuotayakecü la. U kevora mia mhapuorei u ketso mo zorei, morei u rei mhapuorei pu mo zorei, ue Niepuu zieu nunu vorkecü, u gei puo re keviu ketuo la themia silieya shi. Uko tsali puo keliyakezha, n die tezie puo kemhie zo, ikecü puo keliya. We Ukepenuopfü die zieu nu lhou, mu sünu rühouya liro, puo die we mhare kevi puo kemhie di u dapfü tuotatuo. Mu sidi, we mhapu phi morei, mia u kelhou geinu Kepenuopfü re keviu, puo re kethengu ngulietuo. Mu zapu haikecü Ukepenuopfü u pete geinu mengu mu cha baya we. Kepenuopfü bu puo dieko geinu japie uko peteko tsüshükelie chülie thienyü nieko pezie. Zhapu die puo ma kere tsüko la Ukepenuopfü pezie we. Uko thekha nu keze di tsali puo chüpie Niepuu tshe lashükenyü, tsali khu 52. Kerüsuoki ketsokeshü Eli Vitsonuo Belho, mu Enoli Kesoneinuo Solo, tsiu siro tsiedo uko Niepuu kerüsuo hanu, Niepuu zhapu nu nie mese kekreikecü chükeshü peteko pezie we. Tsie keze di mechü kecha chülie di uko kerüsuo kehou mhathochie bu tsilietuo, Niepuu die u rüchükeshüko se di Niepuu ze kerüchülie. Huoniehuo la chalie di uko mhathochie bu tsilietuo we. Kekuotho Kepenuopfü, kerükrietho kerhei Puo Jihova. A Niepuu, n pezie we, hieko bu thie hau shü shierei no hieko ze ketuo, n ketsi kevi, n kedietho theja, puotei pete nu nuonuoko ze tuoyakezha. N kekhrie ngukemezhie, hieko bu tsiedo rei n theja hauha ngu lakelie la n pezie. Thie Niepuu hieko peteko la vi rükrü zokecü therhu teisozha puo, n mhatho chükeshü nu Niepuu no n thuo n rhei nunu chükeshü, themia nuo chükeshü hanu, no pethopie n mhathoko cüu chükeshü, thie mia puonuoko teisozha hauha hieko la puo mare we, n pezie we a Niepuu, no n thuo tsiedo ngumezhie di japie, hie kehou tsüphrü puo puo kecü, ba hurei, mia puonuo chüyakezha, tsiu thepfumiako mia puo puo kecü pete tsüsashükelie chücie. No n mhasi n theja pie u tsüshü, Niepuu no pie u petho pelekeshü u bu u thejako se di nu u zha u meseko chüzhü zoliekevi, n mhasi theja rei pie u tsüshü, tsiu japie hieko mia kimia nuo, mia nuonuo kechümiako rei chü di, hieko mia puo puo kecü a Niepuu no hieko pelhoupie kikru puo nu shükeshü hanu, hieko thashü morokesuo, chüshü morokesuo, hie zha hie mese puo nyi phrekecü, hieko bu süsü rei rükra di, n die nu hieko khakesa lashükelie chücie. Kerükrietho Niepuu Jihova n pezie we, hieko tsiedo vor di keze n phi nunu n rüsuoliete, Niepuu hieko n die puoma kereko rünyü, n ketshe tsali kezeviko rünyü, tsiu Niepuu n ketsheko keli, n dieko rünyü di hieko n mhodzü nunu bavüdo hauha pevoliete, Niepuu hieko zhapu pete geinu n za bu zapuzayie thetshe therhu pfüsakelie chücie. Hieko haidi kekho ketse la kepra nu rei, n kekhrie ngukemezhie jieu, n kemesa ruopfü krotho bu hieko peteko ze situokelie chücie. Jisu hieko rhakelieu za nu Niepuu Jihova n ki chaya we. Amen.